तक डोरेमोन जी हमको गैजेट नहीं देता, हम खाना नहीं खाएंगे, बताओ। अच्छा। Wngwi paigra khana. Khe omo ki kaisa vlog? Omo kaisa vlog, omo kaisa vlog ya, omo famous vlog, obo ang bui joto sini wano, nwng sini amo nwng. Sabo khana. Ang da vlog पे आ जाओ। हाय बोल दो सब लोग। हाय। Naisre sab tong. Eh, yang naisre. Kosom mani nwng bwswk som naidi ani bwskango. Ang kosomni bisingo se kosom kanwi phaio, tei se dari narago kosom. बेइज्जती हो गया, तूने मुझे बहुत बेइज्जती। Hi, sari kaham norok jotono no, haino hai lamsogo norok jotono ani kwtal video o. Tabuk hinkhe ang samni nogo phaijak, norok saida mankha. Ani baini nogo, mane ani baini sosur bari o, ani kumusungni nogo, borok Goani phiroka, hinkhe ang phai sokpaikha borok bai malnai bagwi norok to last video o norokno sajak haya diba. Hinkhe tabuk hinkhe ang ready wngjak, tamni bagwi ready wngjak kaisa nimontrono thanai, kaisa invitation o thanai, hinkhe bai khe ang logi thangya, borok koi tongo gan khwnawi sarikni. Hinkhe ang khe thangsinai tei nokhorsinai tabuk baino tata rwi tongo. Ang gana o no bungni o nok bai gana o no hinkhe ang saichung no himwi thanai tei khoroksa bai bo phainai hinkhe sab sab phainai sab sab tong abo norok ani o video no. Aswk jora naikhe hinkhe saimanai. Sa invitation o bai songroni hoite thangsinai ta nogo thangdi ka tai bai ni ri no kanwi. Rickshaw se manliya. Rickshaw se kaisa phano kwrwi. Yang tei phaijagwi lo swng swngo. Taloi sa hwnkhe yang thani nai, yang phai paikha ta, tut, rickshaw se kwrwi. Ta huda huda himma tongo. Ta khe ang First Cry bwskango sokpaikha, tangkhe chwraini bagwi ang kaisa chwraini pandao thang tongo, chwraino mai tukna naio, tini bini first mai tuknai bwla. Khe oboni bagwi ang chwraini panda kunu gift najaya kho, hwnkhe ang je bai bai thana naio bai Sampli, tai bini logi eko khoroksa mwnai bobo sokpaijak, hinkhe chwng borok bo orono phai gift pai phaina naio, hinkhe chwng joto ek logi thanai. Hinkhe ang bo o jaga no gift naisinai hinwi chwraini panda hai diba, tei bo jaga le shop kaham tongma chwrairokno o jaga no, hinkhe oro phaikha decide khlaikha tamo nanai pailaikha, abo kha ta bill pay khailai tonglaio chwng jotono. Hinkhe aswkno iko norok nai tongdi ani vlog no continue last jora twi, hinkhe tai norok kwtal hinkhe ani channel no subscribe khaina ta pokdi, tai belai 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 khe hambai norok jotono ani finally 10K wngwi thangkha, hinkhe o 10K wngmani kisisa celebration khaina hinwi nokno ageno sajakya diba, hinkhe aboni celebrate ang khainai. Omo to ang buphuru vlog khaimani, vlog rwna selermani, edit khainani, o bagwi se vlog rwjakya wng tongo, hinkhe tini khe finally tam tam phunai time mankha ba, buk vlog rwi tongkha, tangkhe norok nai tongdi first to last jora. Ano photo bui marnai bai. Ang bo. O borok bangla sa laisio. Ko tabuk hinkhe chwng pandao phai sokpaikha, chwngno swkang wngna hinwi uansuk tongmani, motamuti chwngno first hai guest rok phaina start wngwi tongo tabuk. Hinkhe chwng gift rok tubumani rwijakya kho, tangwi hinkhe chwrai ayang camera bwskangni bagwi tungjagwi kabwi tongmani bagwi. Iko omo hinkhe chwraini, je chwraini rice ceremony o phaiya da, bini bai Mithi, hinkhe bo bwswk cute no nugwi saida mankha, ang khe bono belai no naithokjago. Doraemon bo, bobo ang video chagwi tongo hwnwi bobo uklogo phai paikha, bo mane chwraini uklok uklok phai photo bujak tongmani. Phaidi nokno tabuk chwrai bai bini ma bai malai. Ma kapsinai, kapsinai. Kapsinai bo. Nono sab sab kisa naithogwi tongkha bai. Ta kaisa video khai tong do. Twi kangsuka hwnwi yang twi nwngna phaimani yang pani puri nugwi pura lub nangwi thangkha chana bagwi. Yang pani puri ni thela tei yang pakora, chicken pakora rok tongo, hinkhe pani puri kisa try khaina laigana. Wngwi paigra khana. Chanai. Iko, na chakina. Phari yang nung phari. Nung aro tongdi. Sari, sari. Sari, sari. chwng pani puri chai tongphuru hinkhe bai Sampili bo video khai rwmani chwngno hinkhe, er pore khe bo sao hari ang bo chanai hinwi ang khe to duibar duibar ma sakha bwswk. Ang to pani puri lover. Eko naisikdi chini uklogo sabo norok nugwi da mankha na tei khoroksa himwi phai tongkha Doraemon po. Tei khoroksa ni mung tei kaisa putula oi kwchak colour kanjak. Ani bokhorok huijagwi tongmani thaisingo omoni mung tamo sab sab saiman comment khai sadi do. Chwrairokni panda ba borokno bo ma ringkha ta haya diba. Tabuk hinkhe ang tei kaisa chamung try khainai pakora, chicken pakora pho. Hinkhe but aswk thokjakliya honestly, tangwi hinkhe ang pakora rok kwbangma kothok kothok ma chajak, kwbangma uko rogo thangwi ta wedding hall rogo thangwi, birthday rogo thangwi, obogwi aboni tulonai ang oroni pakora aswk chajakliya ta. Jai hok ang aswk chaliya, hinkhe tabuk tei waisa achuk phaikha o jaga o, hinkhe eko bai hinkhe bini relatives, bini sinijak, bini aunty, bini kaki songbai kok sai tongo. Kaisa jaga mang tongmani bo selero haya diba, sinijak bo kwrwi, chwng tinjon amang se hinkhe kisa phatar phaising thangwi haino berai laigana hinwi thangmani. Ai, phere, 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 ayang gan. Ai, copyright khaglak da, chwrai. Copyright da? Aswk gan khe tara sabdi. Bini gan kaglak. Bini kak da? Bini khorang je bung bung tongo. Tei omo ki kaisa vlog? Omo kaisa vlog, omo kaisa vlog ya, omo famous vlog, obo ang bui jotono siniwan, ang bui jotono siniwan. Uff, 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 uff. No, nwng siniya kamo, nwng. Samung khana. Ano nwng. Samung khana. भोसड़ी के, अब तो सच बोल दे भोसड़ी के। Da, oma, ano bui bwkhnai bai sini tongo, bui jotono ukuluk twi. Bai, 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 bai de. Bahai bai bo sino. Bwkhnai bai bai de, bai bai. चलो, मेरे ब्लॉग पे आ जाओ। हाय बोल दो सब लोग। हाय। चलो, अभी खाना खाएंगे हम लोग। इधर आ जाओ तू भी। हाँ? हाय। जब तक डोरेमोन जी हमको गैजेट नहीं देता, हम खाना नहीं खाएंगे। बहुत बढ़िया। बताओ। अच्छा, ठीक है, ठीक है। Tamkhe mai chana phaijak. Kaisre sab tong. Yang nasre. Kosom mani nwng bwswk som naidi ani bwskango. बंद करो, हाथ जोड़ के मैं। Kosom ni bisingo se kosom kani phaio, tei se dari narago kosom. बेइज्जती हो गया, तूने मुझे बहुत बेइज्जत किया। Iko ani bai song, ani mwnai song. Hey, nor mai da khuiga sai khana de. Omo da? Mai da khuiga sa de. Mai da khuiga sa de. Tam sai phema bana. Biryani chajak, chwng duijon. Biryani chajak ni gosi laio. Ang simi kun chajak ya phai keng keno ang tabuk nokno phunuknai. Tam tam mo sar jo norok nai tongbai di. Sidi bwswk kosto khe samung khai, tei ma kalango. Ni bokhorok no kalai jak. Ani bokhorok kalai maya tini ang soroni main, bujikha? ये डालेंगे तू। अरे, सुना मत, अभी ऑफ कर देना। नहीं, बोल दिया, बोल दिया। इसको कट मत करना, अरे, कट नहीं करना। स्पेस नहीं है। Abo chwng mai chalainai, ego kaisa panda phaijak. Khe norokno ang kaisa kok sana muchung do. Chwng oro video khaimani pura phatara rok je khaimani pura tongthokya koi se khailai tongo hai mwjang masti mai do. Kuno amtwi ya ta wansukdi overacting atwi hai ere hinwi comment sokmani abo saiman tongo. Satung kok kwrwi ang kwrwi da kubui kokno thaisingo tamo kha saiman ang lachiwi sabjak naisik tongphai ang kok sana naimani khe buini bwskango to norokno ang age bo sajak je video khainani khaimaya lachima hai wngo kok sawi video khaina hinkhe tai je borok kwbangma joto naisik tongbaio chwngno hinkhe ba oboni bagwi. Norok o video to nukha na hai da ani Facebook page o jara jara ani fan list o tongo ani followers rok hinkhe to hinkhe jara jara kwrwi kwtal hinkhe to nokno ang screen o rinai ani FB o thangwi follow khai ridi nokni hamjakmung nango norok ano oro support khaima hai aro bo thangwi support khai di hai da atwi hinkhe se norok bai teibo connect khai manani ang hinkhe tabuk ang o video khaimani do saimaya kisa phano ulo se saimano o saimanmani yagulo no ang bukhuk buthuwi paikha norok o video ni last o nugwi mano nainai. Oh, mukhang. Tamoni mwnwi kha. Bye bye. Sabse undiscipline borok rok borok phaibai. Ang se jatun kono onek funny si. Ang se jarok phunugwi. Finally ko tabuk hwnkhe mai chanani buphuru simi hablai athar pathar wnglaimani yagulo mai sokpai rwkha. Mai ni logi logi no nini kaisa baja sokpai rwkha, tamni baja bo ang pogwi thangkha. Phantok baja wngkha na, hwnkhe tabuk dal sokpai rwkha. Ang dal rok aswk chaya do nok rogo tongphuru. Salbari ba amtwi occasion hinkhe dal markhe thokjak, hwnkhe dal bai mai chai nakha ang. Oboni yagulo gudok phai sokpaikha, gudokni yagulo paneer phai sokpaikha. Ar pore hwnkhe ani favorite a iko, ang obo markhe thokjago tengra mas, tengra tei pabda mas hwnkhe ang markhe thokjago. Omono ang aswk mosola sara songwi hailakhe tomato paste khai bo markhe no thokjago. Hwnkhe ang obono no kisa piece kwbang khe nawi sapigwi chawi tongmani. Tabuk hwnkhe wak bahan sokpai rwkha, wak bahan sokpaima se tamo kha sama wak bahan ang mojeng thokjago do, but anro buphan bo chao do, buphan bo chao tei bahan bo chao. Amsa anro khe buphan mang kalai rwkha, hwnkhe ang tei kunu khaina kwrwi, already ang kwbangma mui pai rwkha. Ani piyango naisiri norok nugwi sai mankha na, aske a chakha nai a kwbangmani. A thokjago hinwi ang a chakha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chicken phaimani chicken rok naliya, tangkhe ang mutton chana hinwi mutton tongma ba mutton nakha, mutton ani favorite. Hwnkhe mutton aske soft khe mungkha, aske thokha. Hinkhe ang mutton bai no chawi basa sinai hinwi uansukha, hinkhe tabuk khe mwkhwi phai sokpaikha, mwkhwi bai papar. Hinkhe aborok khe ang video khai manliya, tei ice cream nawi. Paikha yang kwai phaising, kwai thela phaising, hinkhe norokno ang thana swkang tam tam khai nugwi kalang sinai da. Iko tini dara bai malaikha. Iko bai. Nini vlog rogo. Nini sub division, nini sub division. Idike takao sobai. Nini sub division rogo vlog rogo. Panchayat rogo. Panchayat rogo ni vlog rogo. Tehsil rogo. Ang khe thanglak diba. Ei kuliya ani kumui phai dong, phai dong. Abi are udhar se. यहाँ पे बाय बाय बोल दो। Tata, good night. Oh, sorry, sorry. ए, बाय बाय। ओ, यहाँ पे टाटा। Anna phaina phaikha yang ani kumui. Kumui ya. Hinkhe guys, tini ni vlog ani aswk jora twi nung sinai, kok kwbang saliya. Hinkhe next vlog o malainai dakti no. Omo to ani buphuru ni vlog tongmani hinkhe edit khaina saliwi se ang to kisa late wng thangkha. Norok ani channel no subscribe khaina ta pokbai di do, last jora naikha hinkhe tano support khaidi. Hambai.